Haporsiauta na paujukon ulaw na marhite manaoton persilangoni ima tuhata Yesus Kristusi sikat nilas ni roha tohap naihian so dietong ihailaon gabi hudul di siamon ni habangsa ni debata ingot hamuma ibana patao-tauton pararasoan ni siongoni dopa ibana sian akka perdosa asa unang marnaluja hamu unang madate to dimuna haleluya martangiang mahita ali Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulo na parumuhon jolma tu debata mauliate hudok hami tuho siala saluhut na pinahemwe tuhami tuhanguluan nami hupuji hami magwarmu marhite asin roham gabe hupikiri hami toktong na tinawmu dohot hamamatem jala olo hami mangihuton ho rodi hamatean ali Tuhan tamado ho majalo puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naong tinobusmu marhite-hite mudar munabadiai olat nion rodi saleleng nileleng na amen. Yesus berhat tu Jerusalem jadi diarahon Yesus masih sian na 12 jala di dokma tu nasida nanakok mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni zolmai sasudena na tersurat di akka panurirang ay pasaton nama ibana tu akka perbegu gabe isahanna leaanna jala tijuran nama ibana dungi mulak mangulu ma ibana diari patuluhon alai dang diak tu sinasida agia otik nari dok nai nabunido hatai siar rohana sida dang diboto nasida na hinatahon nai dungi dipasang akka situen ni malimima dohot akka parisema rapot godang didok nasida ma ahama bahenota ay lado tada di bahen halaki molo ita pasobu ibana porsia mahalak salut na tu ibana gabero mahalarum mengarap pastanota dohot bangsota alai hehema sada sian nasida ima sikapayas si Kayapas si Tuan ni Malim di nasa tahun ni didokma tu nasida na orang roha rohamu dang dipikiri rohamu na dingganado mate sada halak humokop na toropi asa unang mago sadok bangsoy alai dang siar rohana sadiri di hatahoni ala nasituan ni malim ibana di nasa tauni ubahen na disirakon nanang matema Yesus humokop bangsoy
Alai tahe dadaholan lahu makoko bangsoi. Alai naik papungona doaka anak ni debata akan namar serak dope. Lahu pasadahon asa olat ni sadari martutuk manasida lahu mamusa ibana. Alai didok nasida ma unang ma dipestai setunggutur natoropi. Yesus ditomu-tomu di Jerusalem, dungi ono mari-nari asa dapot paskai, sahat ma Yesus tuhuta Betania, nani inganan si Lazarus, na sinunggul ni Yesus sian namate, jadi di Paulina sida ma di sisi panganon ujuan di ibana, si Marta do makubasi, si Lazarus masada dongan namangan di si. Gabe dibuat si Mariama sahati miak nardus na arga na somar saur. Dimiahi mampat ni Yesus, obuk nama dibahen mangalapu, jala digohi uap ni miakima bagasi. Jadi sada sian akka sisianna si Judas Iskariot nanaing majeheon ibana madok, buasa soginadis miyaki harga 300 hupang, bayi si leon-leon nian diakka napugos. Alai dada napogos na sinarihonna ubahen na didok ibana songoni. Panak kodo ibana tahe, diusung do asi-asi ni halak, aitu ibana di pasahat puroi. Dungi ninna Yesus ma, pasopu hamu ma ibana, diporsal doi. Dungi ninna Yesus ma, pasopu hamu ma ibana, ai diparade doi hiratu ari hatatanopi, ai toktong do adong na pogos di tonga-tongamuna, jala asal ma olo hamu, tarpatongok kamudo na denggan tunasida. Alai anggo ahu dang toton di labung muna itap na tarbahesa do na niulanai nama juluani do ibana mamiahi pamataku songo dina mananom. Situtudo hatakotu hamu manang di dia dilihat portibio di jabitaho muse barita naulion hatahonon nado nang na binike ni binahe munai gabe baritana.
udut ni perjalanan Yesus tu Jerusalem dungi torang ni ari nai dibagi halak na torok maro tu pestai na naeng Roma Yesus tu Jerusalem jadi dibuat nasidama aka mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut di jauh-jauhon. Hosianna pinasupasuma naro marhite-hite guarni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapot Yesus ma halode sada ima dihuduli hobar tuna tersurat unang homa biar borusion idama rajam do naro marsihudul di anak ni halode debas yang natoropi pahebakon ulos nasida tudalani na debanari manaliki akarating ni hau jadi dipaserakon tusi. Jadi dina bongoti ibanat tuhuta Jerusalem gawar mana sahutai akanin nama ise do halaki. Jadi di padok natoropima Yesus panuirangi doi na sian huta Nazaret na di luar Galilea. Kur Nazaret.
Tuhan Yesus mamuri pak ni akka sisean. Alai di hari perhubasan perjolo ni paskai, dirapot tot sisian nama Yesus akanin nama, tu dia ma patron name di ho panganon paskai di pangidoroham, gabe di dokma, laho mahamu tuhu tai, manopot sianu, dok hamu matu ibana, tona digurui, nadapot nema tikiku, di homa au sorang laho mangan paskai rap dohot sisiaku jadi sau ma disuruh ibana sisianna dua halak jala di dok matu nasida mololau hamut tuhuta pajupang mahamudisi dohot sahala nama ngusung aik sahudon ibana ma ihuto kamu tu ibana mado kamu. Di dia do birot inganan asa disi hupangan hami paskai. Jadi patuduh honon nama tu hamu bilut pergit jaksa dan alabas nati pakhine bangan. Disi ma pature hamu dihita. Jadi borhat masih seanna dibongoti mahutai. Jadi jupang matutu songon nani dok nai. Gebe di pature me paskai. Asa dong bot ari Roma Yesus doho nasapulu duai. Jadi di namangan ini nasida hehe ma Yesus sian namangani di tanggal ma ulosna dibuat ma basahan ditapohon ma tu ibana di usehon ma aek tu sapong dungi diburi ma patni akas siseana di apusi ma dohot basahana nati napohon nai dungi sahat ma ibana tu si Simon Petrus jadi didokma madok ibana tukoma ale Tuhan mamuri patu dungi ninna Yesus ma mangalusi ibana dang diatu si ho pabahenakku natu ho anggon waing musepe boto on mui dungi didok si Petrus ma tu ibana madua tano on dang burionmu patu dungi ninna Yesus ma mangalusi ibana molo so buriokku ho dang partohap ho dia dungi ninna si Simon Petrus ma ale Tuhan unang mahola patu dohot matangad dohot ulukku jadi di do Yesus ma tu ibana halak naung maridi dang ikobe burion ainunga sude ibana ias naung ias do anggo hamu alai dang luhut hamu ai ditada do si pasahat ibana ubahet na didok dang saluhut hamu ias asadung diburi Yesus pat nasida dipakai ma muse ulosna hudul ma ibana didok ma tunasida ai di atusihamu do papenaku tuhamu di guari hamu doau guru doho Tuhan jari turedo padok munai disi ai i doau tutu asa molo au Tuhan jala guru muna tama nang hamu marsiburian pat ai siti ruot do hulehon tuhamu asa dibain hamu songon nahu baheni tuhamu na tutu si tutu do nahu dokon tuhamu dang ubalga anak somang sian idukna dang sumurung suruan sian namar suru ibana molo diboto hamui martua mahamu mangula hosa kur inahana
Tuhan Yesus patupahon ulaun nabadia. Jadi dinamangani nasida di hidat Yesus maroti di pasu-pasu ma di ponggoli ma jala di parlehon matu akka sisianna huhut ma didok jalo hamu ma pangan hamu dagi kudoon dungi di hidat ma panginumani didok ma mauliate dilehon matu nasida huhut ma didok sude hamu manginum siani ai mudar hudoon mudar perpadanani nani usehon humopop torop bahen hasisan ni dosa. Jadi dinamangani nasida nina Yesus ma situtudo nahudok tuhamu sada sian hamu naing pasahatonau dungi marsak situtuma nasida gabe dipadok bema tuibana datung au Tuhan alainin nama mengalusi ia ina rap dohot au manurdukon tangan natu parikauan ido napasahat tonau tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar suratian alai marcia do halak napasahat ton anak ni jolmai tagonan unang sanga tubuh ibana tuha sianganon alai adong masada sianaka sisianai nahudul jumonok tuibana haholongan ni Yesusi ima dihilap si Petrus jadi ninna mamadok ibana sukuma ise nalidok nai Jadi di pazonok ma tulapung ni Yesus madok ibana. Tuhan isei gabe dia liusisi Yesus ma. Ia tusi hulehon nasa topik na husornoponon ima ibana. Jadi di sornopom masa topik di lehom matu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung diboduti di mongoti masih polisi ma ibana dungi di dok Yesus matu ibana humatok ma ula si ulawamu asa dungi di jalo si Judas nasa topiki laho ma ibana tu balian Kor Deborah.
tapasada rohata martangi yang mahita. Hasangapon dohot puji-pujian ma ale Tuhan, upasahat rohanami Tuho, dibornginon ima pertangyangan pasyon na perjolo na pinatupan ni Huriam. Naing mahami takas, mangauhon, habebernit, si taonon na niyarupan mo ale Tuhan. Laho manubus hami siyan dosa dokot hamatea. Alani, naing dibagasan hibul ni roha, doho pikiran hami Tuhan, majakon hatam, asa anggiat, hatami marparbue, di bagasan ngodo nami. Atong ali Tuhan pakulingi mahami marhite hatam, nungaradi hami manangihon. Amen. Shalom. Horas madihita amang dohot inang, selamat pasyon ma dihita saluhutna. Hatani debata nagabe turpuk jamita di partangyangan pasyon na parjolo di Huriata di Bornginon ima natar surat sian buku Heber bidu 12 ayat 3. Heber 12 ayat 3. Hujahahon ma tuhita saluhutna. Paingot hamuma ibana napataot-taoton paraluan sisongoni dopak ibana sian akka si pardosa asa unang marnaloja hamu unang madate todimuna ido sahatna. Hita napungu di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus adong narikot na ikon boto ota taringot tu hadiriota amang dohot inang. Adong 5 fakta kehidupan yang harus kita ketahui dari pribadi, dari kehidupan kita. Dia mai na perjolo. Sudedu hita jolma perdosa. Adong ison na somerdosa. Semua manusia adalah berdosa. Imana perjolo di Roma 3 ayat 20. Napa duahon upa tinuhor ni dosa do hamatean. Sasitong na hamatea do jabarhu do jabarmuna jabarta saluhna. Roma 6 ayat 20. Menerima upah maut atas dosa. Napa toluhon? Semuanya sebenarnya kita akan dihakimi. Diuhum alan didosai. Di Heber sia ayat 27. Napa paton kita tidak mampu menyelamatkan hidup kita. Namora, nasangap, gudang pe artata, dan mampu kita paluahot dirita sian dosa dohot hamatean. Ima Efesus 2 ayat 1 sia. Hanya ada satu solusi amang dan inang. Apa itu? Yesus Kristus. Yesus adalah solusi. Laho paluahon kita sian dosa dohot hamatean. Silang ni Kristus ma dala di kita asa malua kita sian dosa dohot hamatean ini. Alani di pertangyangan pasyon di borngin na perjoloon imana naing taringotatta molo didok na kaning di bagasan turpuki paingot hamuma ibana na patau-taon paraluan. Kita harus tetap dan terus-menerus memikirkan secara terus-menerus tentang penderitaan. Naniadopan ni tuhatai laho manobus hita sian dosa dohot hamatean. Amang dohot inang napungu di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus ruas ni huria.
Masa passion adalah merupakan masa perenungan. Jadi kita naro sadarion narap merenung do hita ate. Merenung dang nagabe maranganangan. Olo do sawoni dang jelas ate angan-angan na tu dia lau pikiran doh fokus tu dia. Alai di masa passion ini adalah masa perenungan yang lebih intensif akan penderitaan si taonon ni Tuhan Yesus. Ibadah passion bertujuan supaya kita merenung kembali, menghayati kembali peristiwa sengsara Yesus menjelang kematiannya di kayu salib. Jadi molomar passion pehita ini adalah merupakan refleksi iman, di mana kita mengingat kembali dan merenungkan Allah yang menderita sebagai korban penebusan dosa. Terpajal Yesusi di hau pinor silang, mati ibana di kayu salib sebagai bukti tanda cinta kasih Tuhan terhadap kita semuanya amang dot ina. Itu yang harus kita renungkan di pertanyaan passion di Bornginon. Cinta kasih Tuhan yang menyebabkan dia mampu untuk menanggung segala penderitaan. Ruas ni huriana hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Perjalanan yang harus ditempuh oleh Tuhan Yesus menuju salib bukanlah perjalanan yang mudah, tapi adalah merupakan perjalanan via dolorosa. Dolorosa di bahasa Latin nama lapatan jalan kesengsaraan atau jalan penderitaan. Via dolorosa adalah merupakan perjalanan Yesus dari Taman Getsemani menuju pengadilan Pilatus yang bernama Litostrotos, lalu menuju Bukit Golgata, tempat tengkorak, hingga kepada penguburannya. Taida do jalata payut ihut maanon sian pertanyaan passion parjolo paduahon patoluhon saat tunapau paton. Via dolorosa adalah perjalanan panjang yang ditempuh oleh Yesus, jalan penuh luka, jalan penuh duka, penuh dengan air mata. Imana teida ate. Yang sangat menyiksa fisik, ditijuri, dipastapi, dileai. Kondisi fisik Yesus kita melemah karena menghadapi aniaya. Imana teida. Dari orang-orang yang membencinya, dari orang-orang yang berdosa. Dia harus menghadapi pengadilan. Diadili oleh Sanhedrin, Pilatus, Herodes Antipas, dan dia digiring sampai disalib. Saudara terkasih, di pertanyaan passion na perjoloon, Via Dolorosa tidak sekedar sejarah masa lalu amang dotinang. Via Dolorosa tidak sekedar berita Paskah, tapi Via Dolorosa adalah petunjuk hidup untuk kita. Bagaimana kita melangkah dengan mengikuti jejak Yesus. Ate. Molo tapayut ihut do muse perdalanan hapariron dan yadopan di Yesus di Alkitab marhite 30 keping perak ia dihianati. Aka dia do piamangdot inang. 3 paku ditancapkan di tubuhnya. 3 liter darah tercurah. Holan humoko pau dohot hamujol mapardosaon. 3 hari ia ada di dalam kematian. Itu semua dilakukan oleh Yesus karena Yesus sungguh-sungguh mengasihi dan mencintai kita. Kasih Tuhan yang luar biasa.
Karena itu ada beberapa hal yang patut kita syukuri di dalam hidup. Na ikon ta'ahuhon, na ikon tarenukon. Tuhan katakan kepada jemaat HKBP Bandung Timur, aku sungguh-sungguh mengasihimu. Bagaimana respon kita dengan kasih yang telah diberikan oleh Tuhan? Holong ni Tuhani masai patar situtu. Saudara telah ditebus, saudara telah diampuni, saudara dikasihi, saudara diterima, saudara berharga, saudara disertai, dan seluruhnya kita diberkati. Luar biasa doa mangdot inangate, holong ni rohani Tuhani. Molo adong hahurangan ni sahalak ina maradopon amat tanah, kadang yang tidak bisa termaafkan, ahado haruar sian setabi pamangan yamatay otago mahita marsira. Ada dosa yang tidak terampuninya, ate tidak bisa dimaafkan. Alai ida majodirim amang dot inang. Songon syair ni korni Nasaret. Molo huingot ingot sude nasadosaki. Mari kita merenung secara bersama-sama. Dosa besar apa yang telah kita lakukan di dalam hidup? Riko dohita di bagasan Bornginon. Tatopuk bea dorata, tatangi si dirita. Boido marsibuni hita di jolo ni jolma. Alai patar dosa luhut. Dosa aka dosa na taulahon dia dopan di debata. Dan yamang dotinang. Boido saihira na badia hita. Hape sa sitong na. Dibagas roha do pikirata. Songon nanidok ni Jesusi. Sia duru saihira yang ditaburi dengan kapur. Nabotar. Hape molo dibagas. Gok habusuhon. Dohot tulang belulang. Nama saya bau sokak jalasongi. Mari kita merenung di minggu-minggu Pasion ini. Pasion bukan hanya sejarah masa lalu atau sekedar berita Paskah. Luar biasa doa amang dot inang. Siapakah aku di hadapanmu Tuhan? Sehingga engkau rela mengorbankan hidupmu untuk menebus aku dari dosa dan kematian. Diterima Tuhani, dijakut Tuhani, ati amang dotina. Tapa ingot-ingot maju dosa ni haposo otak, ahana taulahon. Jika saudara masih bernafas, itu adalah bukti daripada tanda kasih Tuhan yang diberikan kepada kita hingga pada saat ini. Amin. Jadi molojol ma sipata CCTV do dihabiari ate. O biar tu CCTV siat tu debata. Dan yamang dotina arung CCTV na. Alai molo tu debata sipata olo dihalupahon. Jadi akan nomor pasionon unang tu CCTV mabiar. Alai marhabiaran ma tu debata. Saya ditebus. Saya diampuni, saya dikasihi, saya diterima, saya berharga, dan saya diberkati luar biasa. Apa yang telah Tuhan berikan kepada kita amang dot inang. Amin. Alani pesan moral. Sian barita nauli di bagasan tikion. Namar pasion hita. Na perjolo. Via dolorosa adalah bukti kasih Tuhan kepada jemaat HKBP Bandung Timur. Via dolorosa adalah bukti kasih Allah yang tidak terbatas. Via dolorosa adalah bukti pengorbanan Yesus yang luar biasa. Bukan pengorbanan biasa. Yang ditempuhnya adalah jalan salib. Jalan menuju keselamatan. Jalan yang sulit,
jalan yang sukar. Imana taida gabe malua hitasian dosa dohot hamatiani. Alani marhite terpukon. Ingatlah semua penderitaan Yesus. Pikirkanlah itu secara terus-menerus. Ingatlah kesabarannya ketika kita manusia berdosa berbuat jahat kepadanya. Ingatlah selalu akan Dia yang tekun menanggung hujatan dari orang-orang berdosa. Amang dot inang. Om mana ikon taulahon di bagasan ngoluta. Alani tindakan apa? Perbuatan apa yang harus saya perbuat? Yang harus kita lakukan untuk merespon pengorbanan Kristus itu? Nah perjolo memberi diri untuk mau menjadi alat Tuhan. Amin. Sailo moni rohani di batama na taulahon di ngolutau melayani Tuhan. Napa duahon biarlah kita sungguh-sungguh beribadah kepada Tuhan. Molo di bahasa Ibrani ibadah abodah artinya mengabdi, melayani. Jadi katakan di dalam hidup saudara, saya masih bernafas, setiap helaan nafas itu harus dalam rangka melayani Tuhan. Amin. Kita adalah pelayan. Naposo ni debata. Molo di bahasa Batak naposo hatoban budak nate. Naposo ni debata. Napatoluhon mana ikon hulahon lahu merespon holong ni rohani debata. Mengampuni dosa dan kesalahan orang lain. Molo ona tarmol do taulahon ati amang do tinang. Buaru tutuate. Kecenderungan tasaluh namoldo lahu memaafkan. Alai taida madirita. Nagok dosa, gok hakotoron, alai olo do Tuhani, lahu manei sarusata. Nanggo Tuhan, disei sarusata. Molo jolma, maul maneisa, dosa rohot, hahurangan ni dongana. Tarinukom may, rak mahita marinukon nate. Na mangihut mana ikon taulahon, merespon kasih Tuhan. Selalu bertekun dalam menghadapi cobaan, masa-masa sulit, penderitaan. Songon naung patar, tarida dihadirion di Yesus. Yesus adalah merupakan teladan inspiratif ketika mengalami pencobaan, penganiayaan, dan masa-masa yang sangat menyulitkan. Omma konteks ni Ibrani 12 ayat toluan. Di hati-hai ima huria orang Kristen pada abad yang pertama yang mengalami penganiayaan, penolakan, pitnahan, cemoohan, alai didok panurat, dang sadia dopei penderitaan dan yadopan munai, martibakon dan yadopan ni Kristus. Alani jangan menjadi lelah, lesu, putus asa ketika kita menghadapi penderitaan. Nanggo hamatian nunga ditaluhut Tuhani. Iman apa tuduhon kedahsyatan kuasa Tuhan. Karena itu saudara terkasih, mulutung peta adopi akan naparir, nahacit di bagasan ngulutal, naing mahita amang dot inang marbengit ni roha. Sebab Allah itu berkuasa, maut sudah dikalahkan, kematian sudah dikalahkan. Sebab Allah itu adalah berdaulat atas segala keadaan, atas segala kondisi, atas segala situasi. Baik atau tidak baik situasi yang kita hadapi, serahkan dirimu kepada Tuhan. Jalanilah pelajaran hidup yang sedang diajarkan oleh Tuhan kepadamu. Molo si patah HP masa akaparu kilonia mangdot inang. Sada persiajaran na argarui. Na nilehon ni debatatu hita.
Alania ha, marhite penderitani, marhite parukilo natadopi, kemurnian iman kita sedang diuji oleh Tuhan, yang jauh lebih tinggi nilainya daripada emas yang panah. Jadi konido mindset, pola pikir, dan terpanikot-nikoton, molo masa akan naparir, naborat, nadodok, nahacit, natadopi di bagasan, nguluta. Imani dan yakini, ini adalah ujian dari Tuhan. Penderitaan itu terkadang amang dan inang merupakan disiplin rohani dari Tuhan. Hanya, ini perlu kita ingat, hanya disiplin dari Tuhanlah yang selalu murni dan sempurna. Amin. Murni do, sempurna do, alaniaha, ala parholong do, Tuhani maradopan saluhutna tinopana. Jadi apa penderitaan ini tidak ada yang terlalu keras. Pakai capu doh Tuhan, paduk doku do sitanokon, pakarasudo na huadopion. Tidak ada yang terlalu keras, dan tidak ada yang terlalu lunak. Ati amang do tinang. Karena apa? Sentuhan Tuhan itu sesuai dengan kebutuhan jiwa kita. Amin. Rajumat tadi. Alani margogo mahita, marhite jamita di ibadah passion na perjoloon. Meskipun terkadang sangat sulit untuk memahami, mengerti setiap penderitaan yang kita hadapi, tapi yakinlah Tuhan melakukannya karena kasih-Nya yang tidak terbatas kepada anak-anak-Nya. Selamat Passion, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mulia tema Ali Jehovah debata amanami namar habangsa di Banua Gijang. Di pertanyaan Passion na perjolo o Tuhan, gabesada perenungan nama say bagas tuhami na romar sobat tuho di Borginon. Marningot hami Tuhan, di Hapariron, di Hinabernit, di Sitaonon, na niadopanmu. Alani holong mo na masay balga tuhami jolma pardosaon. Ditaw ko agka na berniti na sampai mate tarsilang di hau pinorsilang. Laho paluahon hami siyan dosa doot hamatian. Biarlah itu bukan hanya sekedar sejarah. Alai bagas mayalai Tuhan. Uhir turoha doot ate-ate nami. Marhite hatam asasai totong hupaingot-ingot tami panaonon mi holong ni rohami saha ro dinatos hosanami. Asa anggiat Tuhan molotakas hu auhon hami i di bagasan diri nami lam marhaburjuon mahami martuhan. Dang hudak dati hami be mangulahu dosa. Alai gabi marhabiaran mahami midaho. Di bagasan uduk doho toruk ni roha. Laho mangula ulaw nami. Ngulu nami Tuhan. Gabi tau halomuan ni roha. Alani naing mabarita na uli di bagasan Borginon. Takas mayalay Tuhan. Hu pahusor-husor hami, jala hu ulahon hami dingolu nami parsato kinanon. Nang tu ari marsogot, udutan ni huriam dope Tuhan patupa acara pertanggiangan Passion na paduahon. Naing matakas ruas ni huriami saluhutna. Di bagasan roha naukap, rap hami Tuhan, tumangihon hatam, mamuji jala pasangapun guarmu. Atong pasu-pasu masa luhut, ruas ni huriam HKBP Bandung Timuron, ramoti dongani nasida, di saluhut gulmit ni ngolu ni nasida, moloborat akasi pikiran, dok-dok akasi taonon, unang matuhan nasida mangasahon pikiran na, alay totong mamarhapo satuho, nanggo hamatian nunga di taluhon ko, hodo debata na gok holong, namarhuaso,
namadongani hami Tuhan disaluhut perdalanan ningolu nami alani gabe ruas ni huria na marhapor siaon hola tuho mahami saluhna atong se sama Tuhan dosa nami na gudangi marhite-hite goarni anakmu Tuhan Yesus martangia kami tuho. Amin. Tatangia kon ma peliata tuadopan di debata martangiang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasiyang hami pilihanon. Pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami, amin, rakmahita mangidohon di bagasan tangiang, ale amanami. Ale amanami na edbono gijang, say pinorbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut molomoni rohan di bordong sona di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion huan siap hari, saya sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dohan namar dosa tuhami, una kami tupion pangujunan, balua mahami siapa ngago, hai hodona punah harajaon, dohot hagogoon, roh dihasangapon saliling nililingna, amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran asia tod di perbadiama, nama dongan hita saluhutna.
Amin. Shalom, selamat pasion, mari kita salutna.